Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamu baliak basamo ambo, Kayo Arjuna, dalam Galesoh Vol 3. Dalam season kali ko, ambo tidak sendiri, masih ditemani oleh paja patang ko juo baliak. Pasti dunsanak penasaran sia ko lah paja patang ko. Lah, ambo imbau sajo, kanti ambo kawan patang ko jo, nan banamo Sutan Pamenan. Halo dunsanak, ha, yo, bak kecek Arjuna nan sabanta ko, dalam Galesoh Vol 3, episode 3 yo, Kayo? Vol 3. Ha, jadi masih dalam urang-urang iko jo baru. Ha, nan batamu, mungkin dunsanak kasadonyo alah tahu jo diri ambo, tapi sungguah pun dunsanak tahu jo diri ambo, tantu ambo manyabuikkan namo ambo jo baliak, bia rancak. Kayo batua, Kayo? Batua. Devai Sutan Pamenan. Tunggu dulu mungkin, Pamenan, Sutan Pamenan, dunsanak banio batanyo-tanyo, a ko lah nan pamenan, bukan suatu permainan, bukan suatu game, tapi ya itu, pamenan, pria menarik dan menawan. Kan itu, Kayo? Batua. Liek jangguik, ha, liek abuak. Menawan. Walaupun kaniang laweh, iduang gadang co manjik balonggo, Batua. Nan padusi acok jo takaja baru. Ka urang iko. Walaupun mato sipik, iduang gadang, talingo kambang, ha, muncuang laweh, nan padusi mandakek jo baru. Ah, bitu bana. Namonyo Sutan Pamenan, pria menarik dan menawan. Kayo Arjuna. Ilang kayo tingga Arjuna. Ciek lai, masih mambahas gala nan sabanta ko, basabab mangkonyo pamenan ko, masalahnyo gala nan iko ko agak rancak imbauan. Kalau iduik di Jakarta, di Kota Bandung misalkan, ya, diagiah namo Mister Permainan, nah, Tuan Permainan. Oh, sebelum kita masuk pada topik pembahasan, Ah, pikia. Ah, dah, tapikia dek ambo baliak. Ndak mantun, ndak mantun. Tunggu sabanta. Sabalum awak masuak topik pambahasan kito nan hari ko, tapeknyo hari Senin, kalender tolong jaan. Kalender. Kampanye tu baliak. Ah, kampanye tu kito jatuahan biko baliak. Ah, jadi, indak tatampuang-tampuang lah di awak deh, kalau lah banyak lo urang kampanye. Sebelum untuk masuk ke topik pembahasan selanjutnya, kita jeda dengan jeda berikut ini. Susu kuda liar bisa mengobati sakit pinggang dan sakit kepala. Segera dapatkan di toko-toko terdekat di kampung Anda. Oke. Baik. Oke, bantuak santiang lo awak rasono kalau oke-oke, Kayo. Baso awak se lah dah. Ya, baso awak se lah. Baso awak se lah. Ah. Kayo baso pasanehan, baso nan ambo pasanehan, baso, ambo, baso lubuak. Baso lubuak. Ah. Jadi, patang ko, Galesoh Vol 3, eh, Vol 2 ya, Arjuna. Vol 2. Kayo, lah kalua. Lah kalua, lah dalam berbentuk video. Mari maaf untuak mamak jo dunsanak, kawan-kawan, sapagurauan dek kami kasadonyo. Patang tu mungkin, yo, kok ado kato-kato kami nan indak berkenan, baitu pulo pengambilan gambarnyo mungkin kurang barasiah. Kurang bagus. Kurang bagus, maklum, pihak-pihak amatir ko. Ah, maklum, awak ketek mudo matah lah namo neh. Iya. Kok umua alun satampuak jaguang, kok kaniang alun salaweh tapiriang, tibo neh. Ha, iya, paling bari maaf je dah. Tapi nan kami ko baa ka baa, buruak rancak usaho kami, kami akan tetap berkarya, baa sen keadaan. Karya tanpa batas. Karya tanpa batas. Jadi patang tu awak pembahasan patang, Kayo? Patang pembahasan tentang pemilu pilkada tahun 2019. Ha. Visi misi seorang caleg. Visi misi seorang caleg yang telah kita dengar dari seorang caleg muda kita, tapi yaitu baso kampuang, baso Indonesia. Ambo dek lamo di Jawa, lo patang ke, lah tabao-bao lo baso Indonesia. Kito kapatang lah kedatangan seorang caleg muda yang berbakat, yaitu Bu Diana Koto. Diana Febriani. Diana Febriani. Dari Partai Nasdem nomor urut 6. Untuk dapil Lampek. Lampek. Terima kasih, Bu Diana Febriani. Terima kasih kepada Ibu yang telah berkenan jadi bintang tamu di Galesoh Vol 2. Semoga apa yang Ibu berikan bermanfaat bagi kami, alah, baso Indonesia lo baliak, ah. Iya. Bagi kami jo masyarakat pada umumnyo. Ah. Yo, nan partamo kali, tarimo kasih atas support-support ibu nan lah ibu agiahan. Iyo. Dek karano ibu pulo lah kami batambah giat untuak mambuek sabuah carito. Mambuek sabuah carito drama pendek lah namonyo. Iyo, walaupun iko, yo, sederhana. Ha, banyak ka sederhana. Urang biasonyo di badindiang beton di balakang ko kayo. Di awak itu, di awak ado, beton-beton juo. Batu merah. Yo, tapi gambar no sen. Gambarnyo juo. Tapi ndak ado. Ndak ado. Nan pantiang awak lai maju taruih. Iyo, maju taruih. Jadi pambahasan awak kini kayo? Pambahasan awak kini yaitu ado dulu ambo mandanga seorang pria nan banamo, pria ko jantan namonyo ko. Oh iyo, jantan. Nan banamo si Edi Ladiang. Di Edi Ladiang ko, nan si Edi Ladiang ko, baa nan si Edi Ladiang ko. Pasan untuak nan mudo-mudo. Yo. Dek, apo ko mah, nan namonyo mudo-mudo tantu darah indak do ambeknyo. Kalau mental indak do tahannyo. Mental indak do tahan. Yo, tapi sungguah pun baitu, sungguah pun baitu, tahan emosi dalam keadaan apo pun nan partamo. Nan awak mudo-mudo ko batua, darah ko sadang angek-angek no, bak kecek urang, baa namonyo tu, bak kecek urang sisuak ko, ma cecelereng an bai iduang ang, kan itu. Indak ado lambuik ko, indak buliah, indak buliah. Nan mudo-mudo ko, nan namonyo awak mudo, awak tu akan mangadoki pasi umua nan batambah, samakin hari samakin batambah, bulan baganti bulan, tahun baganti batahun. Itu umua batambah tu. Nan awak mudo ko, nan mairiang di balakang pun mudo pulo. Batua. Jadi, batua, iduik ko cuman sakali. Batua bana, iduik ko cuman untuak sakali. Tapi, sabalun awak mati tun, awak maikuti pasi iduik nan panjang. Nah, di sinan nan ka diagaki. Sakali lai kapado anak mudo nan mampunyoi jiwa nan preman-preman tu lah, nan, yo. Iyo. Ndak usah dipakai di tahun 2019 ko. Apa sabab dek baitu? Tahun 2019 ko, alun tantu awak lai ko, dah ka baa lah dah gariak suak, wah. Antah ka kiamaik no bisuak, biko bisuak, biko kini, nah, nan ndak jaleh. Nan jaleh, oh, jiwa seorang laki-laki ndak preman doh, nan ndak iko jiwa seorang laki-laki. Tapi iko pabunuahan. Nah. Pandai, tapi bukan sekedar pandai. Bapandai-pandai. Oke. Sebelum kita masuk ke topik pembahasan, kita jeda dengan setelah iklan berikut ini. Arjuna Production melayani berbagai macam kesenian tradisional, musik tradisional, tarian tradisional. Segera hubungi di nomor 0812 6138 5014. Maingek nan awak sabuikkan sabanta ko, indak di, baa namonyo, indak dirantang panjang bana. Ambiak sado nan singkek, singkek sado nan ka paguno. Singkek sado nan ka paguno. Kito langsuang, iko sabananyo susah payah juo maimbau urang iko mah, Arjuna. Sababnyo baa dek baitu namonyo, yo bana namo sangar bana lah. Awak mandangakan namonyo sajo lah ciek nyali, tagak durambang kito, dunsanak, yo bana tagak. Mungkin, yo, mungkin di urang yang nan iduik di tahun 70-an atau 80-an, maso jayonyo, kenal jo apak nan iko. Suharto lah tibonyo. Yo, pasti kenal jo apak nan iko. Ambo, yo, kalau rasonyo ndak kenal jo apak nan iko, berarti nyo alun iduik lai. Ah, alun iduik lai. Marilah kito perkenalkan sajo kapado Edi Ladiang. Bapak Edi Ladiang, Bapak Edi Ladiang. Silakan. Pak Edi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Biaso se lah gaya Pak Edi, den takuik den urang kalau dalam Ramadan, Ramadan. Pak Edi Ladiang tu, dunsanak. Bantuak sajo caliak dunsanak, dek kacamato sajo diliek latak. Manusia, yo bana manusia. Tapi, iyo, tapi itu tu lah. Sakuik-kuiknyo awak salamo ko, sia nan indak tahu jo Edi Ladiang? Sia indak tahu jo Edi Ladiang? Ko den Edi Ladiang. Di terminal Aua Kuniang. Di terminal Aua Kuniang, Pakuak Panggang. Ha, iko lah manusia. Jadi, Pak Edi? Iyo, silakan. Tolong kameramen putar saketek biar nak kito sorot bana. Oh, iyo, iyo. Nan nampak ko. Nan nampak ko. Pesan-pesan ka anak mudo kini. Siko duduak, Pak. Yang penting anak-anak mudo kini yang dihindarkan, ya, untuk minum-minuman, ya, mabuk-mabuk, ya, narkotin, sabu-sabu itu dihindarkan. Di zaman Pak Edi dulu, sabu-sabu lah beredar? Belum ada beredarnya lagi. Yang beredar di waktu itu apo? Cuman ganja yang beredar, ya. Cuman kalau ndak salah seperti ambo, sabu-sabu alun dengan. Alun lai. Tapi sabun-sabun, ha, iyo, banyak. Jadi, nan ka tanyokan di nan kini ko, Kayo. Yo. Bia nak tahu bana kawan-kawan kito nan manonton video awak ko. Nan kito tanyokan ka Pak Edi Ladiang ko iko. Nan namonyo urang ko kan Pak Edi ko tamasuak preman lamo, yo. Preman lamo, pabes. Ya, preman lamo lah pabes tibo tu, nah. Dau tibo tu mah. Ya, jadi kalau dulu sia nan Edi Ladiang? Ya. Pitih banyak ko, yo, bukannyo sekedar informasi dapek. Ya, ambo baco. Pitih banyak. Iyo doh, Pak Edi. Pitih banyak. Oto banyak. Oto banyak. Bini banyak. Bini bara urang? Bini ampek. Ampek. Bini ampek. Anak salapan. Berarti ciek bini duo, betul? Iyo. Tu kan banyak tu sanak. Preman gadang, preman. Nyo nan, jadi bukti baliau ko preman, yo, yo ko karano apak ko lah wak ambiak manjadi wak tanyoi, baliau ko lah nio wak tanyokan. Batua Pak Edi ko lah samaso Bapak Edi tu mudo, alah bolak-baliak masuak teh sel, tahanan, pinjaro. Masuak. Bara kali, Pak Edi? Lapan kali. Lapan kali masuak tahanan pinjaro, sambilan kali masuak sumua. Masuak sumua. Ah, tu sanak, masuak sumua sambilan. Itu dalam lapan kali tu, Pak Edi? Dalam lapan kali masuak pinjaro tu, berbagai macam-macam kasus dia. Macam-macam kasus. Yang paling lamo? Yang paling lamo, perampokan. Perampokan. Ha, itulah sanak. Perampokan. Jadi, pasannyo sabananyo kini kan Pak Edi ka lah baliak di waktu mudo dulu. Iya, iya. Tamasuak urang nan, yo, kicen mari maaf, bejat lah tibo yo. Salahnyo darah muda. Ah, darah muda. Kini nan tuo, kini ko, nan taraso di Pak Edi lah. Laki. Nah, supayo diri tu barasiah baliak, solat, sumbayang, wak, puaso awak, itu yang penting. Ado juo kawan-kawan Pak Edi nan dulu nan bisa manolong sahari yang sajalan tu kini tu ado juo kini? Raso ciek-ciek mungkin lai kalau basobok. Ya, lai-lai juo mungkin dah. Tapi kalau ciek-ciek. Ya, ciek-ciek lai. Dulu baa, kan itu. Dulu jan dibaco, sia nan jadi ladiang. Sia nan kini? Kalau kini, jangankan ladiang sabik tu nak pacik. Sabik nak pacik deh. Nah. Jangankan ladiang pisau sirauik tu nak naruah ciek. Jadi awak ko buliah bagak jo. Buliah bagak, tapi kenang masa tuo. Kenang masa tuo. Jadi kita dibatasi oleh waktu. Jadi pesan-pesan Pak Edi kapado anak-anak mudo kini ko baa? Itulah, darah mudo tu jangan diikuti. Cuman jangan manyabu, jan baganjo, minum-minum, mabuk-mabuk tu ndak buliah. Jadi intinyo kecek Pak Edi tu, sumbayang Pak Edi. Lai sumbayang. Pak Edi lai sumbayang limo wakatu sahari samalam, kan batua? Sahari samalam, ya. Minan lai sumbayang, Minan? Insyaallah. Insyaallah. Alhamdulillah. Jadi itu mah, kalau nan Pak Edi Ladiang ko nan ka disabuikan neh. Pasan baliak mungkin untuak nan mudo-mudo, untuak mawakili ambo, nan Pak Edi mangecek, walaupun Pak Edi saketek mangecek sabanta ko, nan kayo tanyokan ka Pak Edi, tolong hindari ateh namonyo narkoba. Narkoba. Ya. Basabab mangkonyo narkoba ko nan ka dihindari, sumber permasalahan tajadi di siko taruih ko. Di narko. Nan partamo, minum-minum, mabuk-mabukan. Kalau lah mabuak ko, ketek jo nak kuciang surang lai. Kalau lah mabuak, bantuak nak ketek surang ko lai. Indak ketek bana urang nampaknyo. Ketek bana. Jadi itulah pesan-pesan Pak Edi. Semoga apo nan telah diberikan Pak Edi cako bermanfaat bagi kito, baik ambo nan menyiarkan atau saketek banyak. Saketek banyak, atau dunsanak-dunsanak nan ado di rumah, nan di lapau, atau nan sadang mandanga radio ge di surau, eh. Ha, yo. Bermanfaatlah bagi kito. Surau ko? Surau ko? Napa surau? Surau. Jadi, takana di ambo nan surau ko baliak, Arjuna. Iyo. Kalau lah takaji nan surau ko, intinyo Pak Edi ko kini lah kambali ka tigo wau. Tigo wau, ya. Nan partamo ka surau, ka lapau, pai bagurau sakali-sakali. Pai bagurau sakali-sakali. Tu nan bagurau ko, walaupun alah tuo bana awak. Harus. Nan bagurau ko untuak sharing, ya. Untuak bacarito jo kawan-kawan. Refreshing, jan terlalu fokus untuak tuo. Ya. Jadi, ciek lai sabalum acara ko tutuik, Arjuna, ya, pasan ka anak mudo-mudo baliak. Nan namonyo Pak Edi Ladiang ko, sialah urang ko dulu, urang bagak, sia den. Sia den. Pitih banyak. Pitih banyak. Oto balimpik-limpik. Limpik. Rumah rancak. Bini ampek. Bini ampek. Tampang rancak. Tampang rancak. Kini baa lai? Kini baa lai? Lah tuo sikuk-pikuak model ko kini. Itu karano apo? Karano a. Karano a. Jadi, persiapkan di hari tuo isuak. Salagi awak mudo, persiapkan hari tuo. Iko Pak Edi ko kini lah raso manyasanyo, bejat dulunyo. Iya, iya. Gitu. Betul. Jadi, gitu. Kalau abuak nan putiah bisa dicolok. Kangek nan kandua ka dipangakan, jangek kua nan kandua ka baa ka mancolok no, Pak Di. Iyo. Payah. Payah, payah. Cakolah kito danga kato-kato dari Pak Di, pangarahan dari Pak Di Ladiang ko, baraso preman gadang nyo samaso dulu nan kecek nyo, oke. Kini lah insaf. Insaf baliau. Jadi no lah preman pensiun. Iyo, preman pensiun lah namonyo. Antah iyo atau indak, awak tak tahu. Nan keceknyo ka iyo. Nan keceknyo ka awak, iyo model tu. Mudah-mudahan iyo lah andaknyo tu kan. Jadi, sabalum acara kito tutuik, Minan, kok ado Minan ko pantun kecek? Acara kini ko nan ka ditutuik. Oh, betul. Kan ambo sangko ambo kok basanduang nyo ambo. Jadi giko, nah, jadi pasan-pasan untuak ka, sabananyo intinyo pasan ka nan mudo-mudo, nan sadang yo mangikuti darah mudonyo kini tu. Betul. Jadi gitu, kalau nan yo iko juo tadi jo, iko nan cako yo, kapalo, isi kapalo, ndak pakalangan tu. Ndak pakalangan. Oh, bukannyo awak pun, baa namonyo tu, sok mangurui, ndak lo doh, baa tu kayo. Ndak, kito dapek dari guru tu. Sekedar untuak nasihat. Nasihat, pitaruah namonyo. Nasihat untuak kok ado kawan-kawan, baitu pulo, kok nan di ateh, nan di bawah awak lah kini teh. Nan di ateh, kok nan di bawah, kok nan di balakang lah kini, kok mandanga kini, koi. Nan awak ko kan mudo lo kah? Bang mudo lo. Jadi gitu. Awak samo sabananyo. Tapi, kok dapek langkah diganjo suruik kan betul. Inti nomor satu, jauhi nan namonyo, ateh namonyo narkoba. Narkoba, nah, itu. Narkotika. Pangka bala, nan iyo baca. Pangka bala dalam kehidupan kito, wah. Itu pangka bala nomor satu memang itu kayak. Memang itu. Ya, labiah dari itu, itu indak ado lah. Indak ado lah. Yolah, singkek kaji, singkek carito nampaknyo pado hari nan iko. Yo, bak kecek urang, yo cilako jalan basimpang, sadang talamak kito dipisahkan. Yo, bitulah adaiknyo. Nah, nan ciek lai, kok ado di kayo ado pasan barikuiknyo, kok ado ndak? Ha? Di nan ambo cuman sekian. Terima kasih atas perhatian. Sampai batamu baliak, sampai batamu baliak di episode Vol 4. Vol 4. Vol 4. Kalau ado sumua di ladang, buliah kito manumpang mandi. Kalau ado umua samo panjang, manumpang mandi awak sakali lai. Iko ndak sponsor ko? Ndak sponsor lo? Ndak. Ado jo hadiahnyo bisuak. Ado jo hadiahnyo. Buah salek namonyo. Buah salek. Nah. Itulah. Usikum binafsihi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.